Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, iba sa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 27. Diyo ikan ti Diablo iti kundaway na amang sulisog kada kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sigurado ka kadi, asaan pa'y nga amo ni Magdalene ti relasyon ta? Di ka madanagan. Ta saan nanto amaamuan? Apay no sinaamlaangan ti asawam, tadatan ti agdan na. Ammo masan ko ang mabali na panawan ni Magdalene. Gapo ta iso ti asawak. Agbalinak to anasingpat kan ka, no siyak ti pilyam. Asikasuan ka, pagserbian ka. Saan ta ko man napagsaritaan dayta, Brenda? Laglagi pam, saan asyak tinagaramken ka? Sika tinanggargari kanyak. Ket no ipilit mo ti kayat mo, nasaysayaat, no agsinatalangan. Ah, ay sana, jak kayat asinaan nak, Lucio. O sige nga rod, no saan mo akayat asinaan ni Magdalene? Saan kon nga ipilit? Ngam ka sa polak ti kwarta. Amukmet, aday talaen ti kayat mo kanyak. Ti kwartak. Saan nga iti kasta? Ay, ayatan ka. Saan anayanak idikalman, Brenda? Talaga asaan asungsungpatan ni Lucio dagiti awag ko. Talaga aliklik-likan na kon ti awanan bain alalaki. Awan man laang nagimulakkan ko, ana, ngam kasla kayat na kon asinaan. Awanan ba inday chay alalaki? Tinasayat. Mapanak ijibalayda. Amuak iti asawa na, noan niya ti pakakumikuman ni Lucio. Nainbag nga oras mo, gayam? Kastamot kan ka, gayam. Nakapasyar ka man? Maboring ak ngamin. Iso akayat ko ti umay makiistorya kan ka. Ay, uray siya. Kaya't ko kumamot ti mangyibkas iti marikrik nak ita. Oo, apay ka di. Anya ti parikot mo? Adda, ngam sa anak pa'y asigurado. Kasapulak pa'y tinaan-anay nga ebidensya. Saan ka amaawatan? Anya ti kayat mo asawan? Panagkunak, adda babae ni Lucio. Anya ti kunam? Asino kumamot ti babae na? Kana, pagkunaam nga at babae na. Adda nakitak arisibo tinginginaan a kwentas. Idi kalman a nakitak dayjay. Namnamaak nga ited na kanyak. Ngam aging ga iti pimanaw iti agsapa. Awan inted na kanyak. Iso nga adda imbaon ko amang surot iti asawak. Amangan no adda kasinarak na, ket iso ti pangtedan na. Anya? Maamuak inton malam ti agpayso. Urayag ti awag ti kasinsin ko abinoon ko. Amang surot kin ni Lucio. Saan amabalinday toy? Nasken amaamuak mat ti agpayso. Iso asurotak mat ni Lucio. Kayat ka makita, no asino ti babae na. Ti awanan bain alalaki? Saan lagayam asyak ti babae na? Anya ngay ti aramidem, no maamuam nga adda babae ni Lucio. Jakam mo nanang. Ngam kasla saan kon ang mapakawan ti asawak. No mapanaknakak nga da babae na. Kahit isinam nga rod. Kasanungay dagiti sanikwayo. Pagbingayan mi nanang. Ay, uunay lakit din ti asawam. Di mo't lakit di nagpanunutan. Gaputad da kwarta na apagbabae na. Iso analakalaang nagpasulisog iti Diablo, nanang. Nga uray ison ti pakadadaelan ti pamilyayo. Nagbayag matante oras. Magagaran ako na makakita kini Emerald.
Sigurado ang maragsakan iti regalo ken kwa na ita akaaldawan ti anniversary mi. Ngem, mariknak matkit di, asaan at ikinabaknang ko tinapatagken kwa na. Iso siguro anat nagtiriknaken kwa na. Gaputan na iduma, kadag iti nakarelasyon kon. Akwarta laeng tinapatag kadakwada. Happy anniversary, my love. Flowers for you. Thank you, my love. Nakalalailo ka talaga. Wanya, nakasagana ka din? Kas makita mo't. Nakasukat akon. Bagay ko kadimot lang, tibado. Siyempre, amin nga ibadom kat maibagay kan ka. Gaputa sexy kan napintas ka. Sa dino nga ron, ti papananta ita. Mapantay ti may sanginginaan na restaurant. Sika talaga, my love. Saan mo't anas kan arumwarta No nagluto aklangan, di nakatipid tapay. Kabalak mo tagluto. Sana mabalin. Gaputa espesyal da ito yung aldaw para kanyak. Iso anas ken arumwarta. Okay. Si kaman langan, ti makaam mo. Ti awanan bain alalaki. Nalawag ti amin anakitak, iti panang surot ko kadakwada, iti dayjay a babae. Ti panangitad na iti sabong, ti ipapanda iti nginginaan a restaurant. Kan nakita ti panangisuot na iti kwentas, iti dayjay a babae. Dayjay siguro ti bagbaga ni Magdalen ang nginginaan a kwentas. Maitured na arigalwan dayjay a babae. Idinto asyak. Pulos adinak rinigalwan. Ti awanan pain a lalaki. Hello, Nathan. Kumusta ti panang surot mo iti asawa? Confirm, insan. At da babae ni Lucio. Anya? Esend ko kan kadag iti naalak aladawan na. Sige, insan. Katagyaman na. Awan ng yaman na, insan. Basta para kan ka. Insan, patibkarm ko matipakinakam mo. Nagsakit da iti anamwak, insan. Apay anaramid kanyak ti asawak ti kastoy. Kinapudno na, insan. Agburburk mo ti darakan kwa na. Kasla kayat ko agudasan. Saan, insan? Saan mo kumaarugitan dagiti imam iti awan kais-is kan na abanag? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Anya nga ti planom itahan na anak ko. Kasaukon ti asawak, apaman ang makasangpat nanang. At damat tandagi ti ladawan da iti daydi a babae nga ebidensyak. Kat, talaga nga agsin na kayo? Wan nanang, napukawan anaming pinsan ti panagayat, kan panagtalag ko iti asawak. Ala, adakan ka na ita anak ko. Diyak kayat ni makibiyang iti anyaman a desisyon mo. Saan ka kadin nga umunag, la? Saanin lab? Ano ti orasan? Sigurado nga urayan na kung ti asawa. Sana bali? Tana itulod kan dito yung apartment mo. Okay nga, Rod. Agan-anad ka, ha? Kan agyaman ak iti oras nga impaay mo kanyak. Kasamot iti regalo. Awanan yaman na. Basta parakin ka, my love. Aramidak ti amin. O sige nga, Rod, ha? Umunag akon. O sige, tama pa anak maten. Amo kon ti aramidak. Iti kasta, makabalasak ka ni Lucio. Awaga kat agpakaasi akan kuana. Rumbang laang kan kuana di kastoy nga aramidak.
Kalaat-latan aliniklikan na. Gayam, at daob-ubing akarelasyon na. Nasken ang mapainom ko iti agas apang paturog. Iti kasta, nalakaak ang makaala iti ladawan mi atwa. Awag akon. Ni Brenda da iti umawawag ah. Talaga di naksardengan da iti babae. Sung batak man langin. Hello? Anya ti masapol mo? Apay ka di alikliklikan na. Mabalin ka di. Isardeng mo ti mga awag kanya. Itay? Di na sa ulam ko. Ne, anya ka din ti sasawam. Diyak kaya ta nalakuan ti asawag. Iso nga isardeng tan ti aramidon ta. Sige, sardengan ka, nga may di may isa a kondisyon. Anya data? Umay ka dito apartment ko. Kaya't ka akasarita iti maudi agundaway. Ngem rabiin, urayon na kun ti asawak. Uri apagdiit laang. Please, Lucio. At alaang kaya't ka apagsaritaan ta. Okay, dumagasak dita. Ngem, apagbiitak laing. Agyaman na ta nakaumay ka, Lucio. Anya ti ko na mapagsaritaan ta. Ibagamon, ta sigurado nga urayon na kun ti asawak. At dain sa ganak a merienda. Agmerienda ka pa'y. Sana ka mabisin. Ibagamkit din no anya ti ko na mapagsaritaan ta. Ala, no saan mo akaya teg merienda? Uray da ito'y Diyos latan at tinimplak ti inuman. Saan ka kadi makawawat? Kinunak lang aruden asa anak a mabisin. Ala, ditakan. Mabait laang. Oh, kailiw ka una yan, Lucio. Mabalin ka di, Brenda. Sardengan na kon asul-sulisugan. Ditakan. Tidakkel a Florera. Ipangur ko kankwan. Anya ti aramidag. Napatay ko ni Lucio. Uy, saan kong ingagara? Nagsipkot lang ti pa nagkitak. Iso na aramid ko ti kastoy. Agbabawiyak. Ngamawanan maramidag. Naskan nga awan makamu iti inaramid ko. Diyak kayat ti maibalod. Talaga ang nagpatnag asaan ang nagawid ti asawak. Siguro, plano na matlaangan ti mangisina kanyak. Ni, asino nga ta ti umawawag? Sungbat. Hello? Anya? Bangkay ti asawak? Sa dino tinakasarakan nyo? Sige, sir. Umayak adagos itamatlaan. Ibagam kumatagpay sunitan. Anya ti inaramid mo iti asawak. Amo ti Diyos insan. Saan na siyak tinangaramid iti kasta iti asawam? Asino nga roon ti mabalin ang mga ramid iti kastoy iti asawak? Ang mga nuadda kaapan ha, asaan mo nga amo insan? Sige. Urayan tayo latan no anya ti rumor iti investigasyon dagiti pulis. Imbagak matan ti may papan iti babae na. Kano sa dino ti pakasarakan iti babae na. Gapo ta iso ti naudi akadwana. Asino tinangpatay ka ni Lucio? Sapay la kumata matiliwan iti kabiitan a panawan. Iti kasta, madalusan matan tinagan ko. Sana mabalin ang siyak ti mapabasol. Gaputawan basol ko. Sana mabalin ang siyak ti pabasulan ti asawa na. Sana gapot na kami tinaudi ang nagkuyog. Kat siya kung ti mapabasol. Diyak laim pagaruap. Nga amugayam ti asawa na ti maipapan kada kami ka ni Lucio. Kinuna ka no ti babae na.
nga intulod laeng ni Lucio, kat nag-awid mo't laadagos. Ngam apay asaanan ang nakaawid ti asawak na. Saan kumamot apom ay so ti atap mo, at ti kasinsin mo tinang patay. Inyunay unay kumat, asaan na arugitan ti ima na, nanang. Ala, urayan tayo latan no anya ti rumwar iti investigasyon dagiti pulis. Anya ti amu tayo, no agul-ulbud laeng jay babae na. Mapanak ija istasyon ti polis, nanang. Amuda ka nun no asino tinang patay iti asawak. Nalawag ka no nakita da iti CCTV. Ay, kayat mo ka day akadwaan ka. Saan na, nanang? Dito'y kayo latan. Padamagan kayon tulaangan. Sige nga Rod, anak ko. Agan-anad ka kuma. Apay, Brenda. Anya aga po a pinatay mo ti asawak. Tulungan ako magayam. Diyak kaya ti mabalod. Sungbatan na kuma. Naadaan kami iti relasyon iti asawam. Nasakit tinakam ko. Gaputa dapay gayam sa bali. Aka relasyon na. Anya? No kasta. May sakamot anang loko kanyak. Kasano an aramid mo kanyak na ito'y? Pakawanan na kuma. Pag-asim. Tulungan na. Iti kasta. Saan ka maibalod? Anya? Nagpuskol matan ti rupam ngagpatulong pay la kanyak. Linuko naklang arudan. Pinatay mo pa iti asawak. Ita, kayat mo at tulungan ka? Gaputa oray kaskasano. At damot nagkadkaduan ta, Magdalene. Isa pa nga asim. Kasyan na kuma. Day tati maiparbangkan ka. Gapotag papada kayo ang nagpasulisog iti Diablo. Maibalot ka. Sungbatam tinagbasulam. Ipamaysam ti imatang mo iti asawa ken pamilyam. Ikawas mo ma tinakristiyanuan akababalin, kat sorotam dagiti panursoro ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalikang. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, naibasa ti Proverbio 28, versikulo 27. Mangted ka kadagiti napanglaw, ket awanto ti pagkurangam. Ngamno di ka mga asi, adonto ti mangilunod kan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nabayag adita na pan naggatang iti plastik ken bote di tabalay danana Agnes. Wen nga Rod, bareng ado ti inurnong ti katulong na anagawangan day ti plastik. At dapay nga taji naungat nga aso da? Umawag ta itirwar ti gate. No adda di katulong da, bareng irwar na tinagawangan da. Nakaamak ti umasi dagiti inaladan da. Naungat dagiti nagdadakkel nga aso da. Iso akanayon ang nakasara ti gate ti balay da. Mala, intang arudain. Umawag ta itirwar ti gate, bareng ilokatan da ta. Anya ti pakariribo ka, ma. Apa di ka makaid na. Itay simra ka kiti bodega. Nagado nga inurnong ti pimanaw katulong nga scrap. Apay nga inurnong na. Apay adi na yung basura. Jakman amoy ti day katulong. Pinagbalin na a bodega iti basura. Padalo sa amin ton sumangpet.
Sa paimbaga na nga bakasyon pa'y kano iti sumagmamano ang lawas. Kasano nga rudan? Katadda ko maikargak di ta bodega. Inkarga na mo't kit di itis hako, ngam nagadumat. Sinalbaga katulong. Apay adi na impan iti pagkulkuliktaan ti basurero iti basura. Addamat gayam doorbell itirwal. O sige, talmagaman. Adda iti arubayan da ni Nana Agnes. Nakatalikod mo't. Sige na, talmagam, tapno tumalyaw dito eh. Sige nga, Rod. Aday na. Umayan dito eh. Anya ka di iti masapulyo. Kwa, Nana? Adda ka di iskrap na urnong yo dita? Kaya't yo asawan, agdawat kayo kadagita adamdamagan yo? Ay, kwa. Gatangan mi, Nana. Kasta ka di. Isumot lagayam nga inurnong jay katulong. Umay kayo! Ado, ije budega. Angam, kasano ngay dagiti aso yo, Nana? Nakapagod da iti ayan ti kulungan da. Ala, umunag kayo. Ikilo yo analaing, di daksasaoran. Saan ka di ngagsasaor da ita pagkilwan yo? Saan, Nana? Nasayat no kasta. Ilistam amin, nubano, ti kilo da. Sige, bantayan nyo nga rod ti panang kilo tayo, Nana. Talaga bantayak? Amok nga'y nukupitan nyo ti kilos ti basurak. Saan kayong agdanag, Nana? Saan mi akupitan ti timbang ti basura yo? Bayadan nyo kadimot laang adagos? Mga nudiyon to itatibayad na. Di kay madanagan, Nana. Bayadan mi adagos. Nalabas mat de jabak nang. Basura lang, madanaga na. Imbaga na sa urin ta ka no. Ay, pumanaw tala ko maitayon. Ngam sayang mat, taado mat ti inurnong ti katulong na ako, Nana. Inurnong ti katulong na, ngam inlakonan. Uray ano itid nanto iti katulong na tinaglakwan na. Sapay madanaga na sa urin ta ka no. Kwintaan na mo ta na imbag. Kasta dagiti baknang nga imot. No, sino pa'y tibak nang, iso pa'y ti imot. Iso siguro abimak nang, tapati sinti mo kat bilangan na. Amin ang naggatangan ta iti butay, kas kada plastik. Iso lang ti kasjay. Ngarod iso pa'y ti kabaknangan. Apayabas si tibingay ko ita nga Eric, Eddie. Nalayos nga minti akin baba pa sa titalon, amo. San ko na basol no nalayos? Basol mo ata binaybayam ti talon. Gapo iti bagyo, iso analayos, amo. No kumatayin remedyo, di saan ko maanalayos? Saan matasisyak tinalayos ti talon na, amo? Adu ti padak analayos ti talon na. Basta, ited mo tikas itibingay ko idi na panatawan. Ang malugi akmat amo. Basta ited mo ti sigo na bingay ko, no kayat mo nga ituloy ti panagtalon iti daga. Lakay, apay nga ibagbagkat mo ti Eric. Ay, kurang kano ti bingay ni amo. Masapul an nayunak kano. Kasano adibasit, kat nalayos nga ro ti daduma atalon. Dayta nga ron ti imbagakan kwa na. Ngam ibabawi na kano ti talon, no kurang ti bingay na. Nalabas damat. Awan pa'y konsiderasyon na. Ay, mas daawak man kadagita abak na. Manulaangan nga iti mabati abingay ta. No adala makitak asabali a pakitalunan. Umaalis tan. Wan, nalabas da. Awan pulos konsiderasyon da. Apaya di ka bumangon, taintamanen aggatang itibote kan plastik, lakay. Ay, madmad iti bagbagik, bakit? Nagguri-gurak sa. Sa painggatang ko itibagas kan masapsapul tayo dyan naglakwan ta itibote kan landong. Madia talaga tiriknak. Sabalin samit da ito yan. Ala, tainak mangiremedyo iti kwarta. Tamapan ta iti doktor. Alaman nga Rod. Bayadan tanto, inton maimbaganak. Sige nga Rod, lakay. Mapanak iji balay danan na Agnes.
Baknang dayjay, sigurado nga adda kwarta na. Sabay ko maata pautangan na ka. Nungay saan ngagpautang? Agpaspasara ka bareng pautangan na. Anya ti kunam? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Umutang kay ti kwarta. Wan kumatata. Masakit nga min ti asawa. Kasapulan mi ti kwarta. Aglang ka di abumbay. Tapno umutang kay ti 5-6, ha? Da kayo nga min ti amok nga da kwarta na, tata. Umayak umutang para iti masakit nga asawa. Pangaasiyo ka di, Sana bangko dito'y balay mi. Ado ti kwarta nga maday di bangko. Kan pangalam nga iti pagbayad mo no pautangan ka. Makairemedyo kaminto, tata. Kada ka di trabaho yo? Aggat-gatang kami kan aglaklako iti basura. Basura? Makabayad ka diti basura, iti rinibo a kwarta. Adda ka di mautang ko, tata. Adda nga ron iti bangko ti kwarta, kawan dito'y balay. Anyang bakit? Adda ka din na utang mo a kwarta. Nakabangko ka no ti kwartada. Di da kaya't nagpautang. Amangan no saan ta ka no ang makabayan. Unay mo't dagita na baknang. Agyaman da, tasaan nga isuda ti masakit. Kasano nga rod itan bakit? Mapanak ka da edi akaarubal kay. Barang adda na ira na akwartada. Imbag ano adda kwartada. Kat pada tayo matida marigrigat. Padasak laang barang no adda na ira na akwartada. Nakaumay ka, mat. Gan, apay akas lang mariribukan tilangam. Masakit ti asawa. Nagastos mi ti kwartami. Adda ka di mabalin mo nga ipautang kanya. Adda mat basit kwartami. Adda ko mapangaramatan mi. Ang masakit mo ti asawam ako nam. Ay, utangam pailaang Ay na, agyaman ak unay. Napanak namin ije balay da Tata Victor. Nakabangko ka no ti kwartada. Ay, imot dagijay ababaknang. Awan konsiderasyon da. Di dakat agyaman, tanasalun at da. Ay, babawik nga rod anapan ijay. O sige, tainak nga rod alaang ti ututangam. Tapno maipan mo ti asawam, ijay ospital. Umaykit din umututang iti kwarta, di basurero. At ayamot pagbayad da. Nagturadan nga umay umutam? Santa matabumbay ngagpapautang tapno umay da ditoy. Mas daawak ka na kita ang mamirmiraot. Awan babain da. Iraman da bay da tao itirigat da. Kasano nga tantibiyag na kita? Awan bibiyang ta ka na kita at tao. Awan mo't kasapulan ta kadakwada. Uwan mat, anyagay ko matipakasapulan ta kadagita. Nay, adda ka matan dito'y arubayan yo, pare. Naimbagan ka ka din. Uwan pare, agyaman na kiti impautang mo a kwarta. Iso ti inaramat mi nagpa-doktor. Tinapatag kat naimbagan ka, pare. Imbag pa'y tipada marigrigat. Tamakatulong itipada na. Ngamdag itibak ng akaruba tayo. Ay, pulos. Numapadasan da kumamot ti agrigat, tapno ang muda. Kastamot ti magbagbagak no daduma. Di kumamot mapadahasan da ti agrigat. No ka di agrigat da. Tulungam ka di ida. Wen, pare. Narigat met no makabahasol da tao. Uray siyak matkid di, pare. Si dada anak mo't at tumulong. Kaya't kulaan. Amaleksyonan da. Ni, apa yan lakay? Nagpuskol ti asok nga gapo di tababa. Data di ti maikadwa kad saaran. Apay ngagpeso. Adda ka di puor iti munakad sa aran. Nagpuskol ti asok. Diyak makaang. Uray saka, sakmat makaagas. Maur-uram samot ang tinarangagdan.
Kasanuta makababa. Tumanaw tayo iti tawa, tagpa-arayat. Sige, sika dita banda. Dito yakmet. Naiimas to'y lining taamay isa, pare. Wen, pare. Isungaron nga inayaban kayo tapag sasangwan tayo. Kat jay dakal akaldero tinangilintaan ni Bakat. Ado pa'y dito'y, mangan tayo laang. Agkurab tayo kidi ay iti mais. Uray mais lang, ti pagsasangwan tayo. No ado tayo amangan, mayatlat ta. Tulong! Arayatan na kami, karuba! Mga gyuday jay. Arayat! Nagpaiso. Agpapaarayat dagiti bak nang akaruba tayo. Na kami! Intay tulungan nida. Sige, hintayon. Tata Victor! Ibarsak mi da ito'y tali. Igalot mo di tabalkon nyo. Taiso ti pagtalaytayan nyo abumaba. Pangasyo, tulungan na kami! Sige, tata. Nulakit di maigalot yo. Da kami ti umuli, baba ni ti tali. Darasan yo, tata. Huwag barok! Parsak yung arong din si Talay! Sige, tata. Darasan tayo. Tani, asidagan ti apoy. Agyaman kami unay kada kayo. Naawan kayo, natay kami kuman. Pakawanan da kami kuma, iti madi nga aramid mi. Manipod ita. Agbalin kami na nasaya ta karuba. Agbaliw kami ni Timadi, akababalin mi. Titulong ama ipaay iti kaaruba, ada nasaya at asupapak na. Ngam no imot ka, di kamat mangnamnama. Papagayam, titan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candian. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.